Al-Allamatul Alusi, bân adhâbu pasèra Al-Allamah Al-Alusi. Orèng sè sangat alim Al-Alusi, nyatana Imam Al-Alusi. Fi tafsirihi, è dâlem kètab tafsir èngghi Al-Allamah Al-Alusi rahimahullah. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Alladzina, orèng bânnya', yadzkurunallaha, sè padâ adzikkèr kabbhi, qiyaman, halè padâ manjheng kabbhi, wa qu'udan, bân padâ toju', padâ toju' kabbhi, wa 'ala junubihim, bân è ngatasè bânnya'-bânnya' lambhungnga, èngghi kabbhi alladzina, yakni tèdung mèrèng. Wa 'alaihi, bân panèka è ngatasè dhâbuna Allah. Fayuhmalu, maka ètangghungngaghi, ma, ponapa bhârâng, hukiya, sè ècarèta'aghi ponapa èngghi ma. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma, dâri Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa Urwata ibni Zubair, bân dâri Sayyidina Urwah ibni Zubair, wa jama'atin, bân sakompolan sahabat radhiyallahu anhum. Min annahum, dâri saongghuna pasèra kabbhi ka'dissa' èngghi Abdullah ibn Umar, Urwah ibn Zubair bân jama'ah nèka. Kharaju, panèka kalowar pasèra kabbhi èngghi kabbhi jama'ah nèka. Yaumal Idi, è arè tellasan, ilal musalla, dâ' tempat pasoladhân. Karna manabi tellasan ka'dinto biyasana asolat bânnè neng è masjid, zaman Rasulullah. Walaupun lagi è dâlem kama lebih utama luar masjid bân dâlem masjid nèka dhâddhi khilaf. È dâlem mazhab Syafi'i, makon lebih utama masjid manabi memungkinkan. Buso'. Kakè binè'. Faja'alu, maka dhâddhi pasèra kabbhi èngghi sahabat nèka, yadzkurunallaha, halè adzikkèr kabbhi èngghi sahabat Allah, dâ' Allah Ta'ala. Faqala, maka adhâbu ba'duhum, pasèra satengnga kabbhi sahabat, ama qala Allahu Ta'ala. Ama qala, aponapa ta' ampon adhâbu, bukankah Allah telah berfirman, "Yadzkurunallaha qiyaman wa qu'uda." Orèng-orèng sè adzikkèr kabbhi Allah dâ' Allah, qiyaman, halè padâ manjheng kabbhi, wa qu'udan, bân padâ toju' kabbhi. Faqamu, maka manjheng kabbhi èngghi sahabat. Yadzkurunallaha, halè padâ adzikkèr kabbhi sahabat Allah Ta'ala, dâ' Allah Ta'ala, 'ala aqdamihim, berpijak è ngatasè bânnya'-bânnya' padâna sokona kabbhi èngghi sahabat. 'Ala anna muradahum, èngat saongghuna ponapa sè èkakarep, pasèra sè èkasokanè kabbhi èngghi sahabat. Bidzalika, kalabân ka'dissa manjheng, at-tabarruku, panèka ngambri barokah, binau'i muwafaqatin, kalabân macem menyelaraskan, asasuwaiaghi, lil ayat, è kandhi ayat, fi dhimni fardin min afradi madluliha, è dâlem essèna bâgiyân atau satuan dâri bânnya'-bânnya' tong-persèttongnga pètodhuna èngghi afrad. Bâdâ sahabat setelah mendengarkan firman Allah ka'dinto, "Alladzina yadzkurunallaha." Orèng-orèng bhâghus jiyâ polè di antarana orèng-orèng sè èkoca' ulul albab, sè andi' pamèkkèran jernih. Alladzina, orèng bânnya', yadzkurunallaha, sè adzikkèr kabbhi, qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Dhâddhi, parappa'na ju'-toju'a kadhi biyasana adzikkèr. Tiba-tiba pas bâdâ sè ngoca', "Eh, kotta Allah adhâbu yadzkurunallaha qiyaman, bâdâ manjhengnga polè. Ayu, ayu, manjheng." Akhèrra manjheng, nyambi adzikkèr, nyambi manjheng. Tojjhuna litabarruk, ca'èpon. Tojjhuna nèka tabarruk, ma'lè sasuai kalabân sè èsebbhuttaghi bi' Allah. Bâdâ manjhengnga kèna, bâdâ rèn-sarènna, bâdâ toju'na. Ma'lè èangghuy kabbhi sè bâdâ è dâlem nèka èkoca'aghi dhimni fardin min afradi madluliha. Essèna ayat nèka kan manjheng, toju' bân rèn-sarènan. Wa li Sayyidi Abi Madyan. Bân panèka èkaandi' towan kaulâ Abi Madyan. radhiyallahu anhu dhinèng syi'iran, "Wa qul lilladzi yanha 'anil wajdi ahlahu, idza lam tadzuq ma'na syarabil hawa da'na." Wa qul, bân ngoca'a sampèyan, lilladzi, è ka'dinto orèng, yanha, sè alarang pasèra alladzi, 'anil wajdi, dâri wajdun, rassa cinta sè bâdâ è dâlem atè sampè' paddhâng kalowar, biyasana sampè' aghuli bhâdhân. Can dhi' bhâreng manabi tawajud ka'dinto maksa'aghi abâ' malè sè è dâlem atè, sè è dâlem hadir. Dhâddhi maghuli abâ' malè fokus sè è dâlem malè hadir. Manabi wajdun ka'dinto dâri dâlem pon. La hadir dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sèngghâ aghuli. Ahlahu, dâ' ka ahlil wajdi. Anyegghâ dâ' ahlil wajdi dâri awajdun. Dâri maghuli bhâdhân karna ngarassa'aghi nè'mat atè asombhung sareng Allah. Napa sè èpakon dhâbuwâghi, "Illam tadzuq," lamon ta' nyepcep, ta' ngarassa'aghi sapa sampèyan ma'na syarabil hawa, dâ' ka ma'na ènomna hawa nafsu, hawa cinta, hawa nèka cinta, maksud. Dâ' ka ma'nana ngènom rassa cinta, dâ'na anèngghâl sampèyan adâ'. Mon sampèyan ta' toman ngarassa'aghi dâ' remma cinta ka Allah, sè sampè' dâ' nèka, maka tinggal kami. Jhâ' ro'-oro'. "Idza ihtazzatil arwahu syaqqan ilal liqa, na'am tarqusul asbahu ya jahilal ma'na." Idza ihtazzatil arwahu, nalèkana aghuli ponapa bânnya'-bânnya' erroh, syauqan, karna kerrong, ilal liqa, dâ' ka tapangghi. Na'am, iyâ, tarqusu, agoyang, ajoget, aghuli. Al asbahu, pasèra bânnya'-bânnya' orèng, ya jahilal ma'na, hi orèng sè ngabudhuwi dâ' ka ma'nana cinta. Ama tanzuru tayral muqaffasa ya fata. Ama tanzuru, aponapa ta' ngolatè pasèra sampèyan? At-tayra, dâ' ka mano'. Al-muqaffasa, sè èkorong. Idza, ya fata, hi na'-kana' ngodâ. Idza dzakarul autan hanna ilal maghna.